Alis ako dito. Sali mo, Anjo. Na, tara, dito ka lang. Damage ka agad. Sali mo lang Wag. si Yos, pre. Kailang yan. Pasali muna si Yos, boy. Ilan Ito ba sa party Maro. mo? Ay, ilan ba EPS mo, pre? Salin nyo muna, pre. Salin nyo muna. Habang wala pang party yan. Mabisi ako. Salin nyo muna, pre. Nasigaw na Game ako na, eh. Bad trip eh. Eh, Okay na lang po. naman ako eh. Makro ko na, makro ko na, makro ko na. BB mo ako, tangina mo. Makro Yay. ko na, pre. Lai, ikaw sumabay sa command Bitaw divert ha. image lahat, pre. Bitaw image lahat, pre. Bitaw image lahat, par. 3, 2, 1, tara push. Anjo, susunod ako. Na-DC ako. Hindi bibita MH ko, sasabihin ko ah. Yung isa Lai, lang wag ka sa unahan, Lai ha. Alto ka niyan, pre. Biglang nawalan ng internet. Sumipitik. Left side, par. Sige, Jo. Sunod ako, Jo. Ay, putal lag na naman. Nawawalan yan ng internet pa rin. Nawalan kasi. All to. Dito lang, baba lang, pre. Baba lang, baba lang. Wait lang, check ko yung taas. Ay, Pre, hindi nasa taas ako. Sige, angat nyo, angat nyo, angat nyo, angat nyo, angat. Nandito angat, sila angat, sa angat, base, angat, pre. angat. Nandito sila sa base. Ayan, Angat, scatter pre, natin angat, pre. JC Bert. JC, Sige, walang par. part yan. Ayan na, para. Ready, ha? O, tingin ng macro, parte ko. Ready, one? Back nyo, par. Back nyo, par. Pabitaw image dito, Nag-fake par. ako dun. Pabitaw image, Lai, par. reso Lai. Gagi. Peso ako. Pabitaw image dito, boss. Mabeta ka MH Lai. Ako Lai, yung kati, layo par. mo Likod, Lai ha. par. Ayan na, para. Ready, one? Uy, MH isa. Wala tayo MH. Cancel, par. Macro ko, macro Kesa ko, dikit macro ka ko. lang. Kaliwa Bert ha. Bitaw image, par. Bitaw image, par. Pabitaw image, par. Huwag kayong magulo, par. 3, 2, 1. Tara, push, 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 push. Ready, one? Back nyo, par. Back nyo, par. Back nyo, par. Macro ko, macro ko, macro ko. Okay, F12 lang, wala magre-revive sa party ko. Magre-revive, par. Dito, macro ko, pre. Macro ko lang. 3, 2. Ayan na. Sila, ano, pre, ha? Ready lang, para. Ito yung Ready. persona oh. Wow. Ang ina mo, kalaban natin yung persona, pre. Ayan na, para. Ready, ha? Ready lang, par. Ayan na. Pupush niya, par. Ready, one? Back nyo, par. Back nyo, par. Wala makuha. Macro ko. Gago, huwag nyo kasi sagad, pre. 3, 2, 1. Tara, push nga. Push. Ready, one? Loko. Back nyo, par. Pareso na lang ako, pre. Pareso ako, pre. Para yung archer, oh. Sige, par, oh. Sige, pareso ako, pre. Ayun na, par. Ready, one? Push, par. Ako, tumunga. Hindi na yung si Lai, uwi ka na Lai. Wala na magre-reso. Laban nyo na. Bert, Eric, ano ko, boy? Boy, nandito ako sa sa entrance ha. Wala akong exit Macro ko. Anjo. Lagin mo Anjo, na exit kasali lang, ako. pre. Lagin mo na. Jo, pasali ako, Jo. Macro ko na, pre. Base na lahat. Wait lang, Bert, ha? Base na lahat. Ay, gasa kanina yung PL, Jo. Parte ko. Mapa. Tumamang pa sila. Ito kay Milano pala. Macro ko, par. Base na lahat, pre. Galaw Di tayo. kami, Base. boy. 3, Di na kami, 2, 1. Bert. Image lahat, par. Image lahat. MH per. Gagi. Wala pang command. Uy! Para, Gap- macro ko na. Gaba, sunod ka na lang Lai. Okay, image mo, Ali. Make Milano. Para like Sabi daw yung CY. Uy, di kayo nagbe-BA dalawa. Macro ko. Left side, par. Ito na, sa gitna muna tayo, par. Banga. Back. Makakanana. May mga nasa right side, pre, ha. Back NS. nyo, par. Patayin nyo yan, par, oh. Left, right, pre. Tsaka mid, Ala. meron. Dito lang, par. Parap kayo, par. Dito, macro ko, par. Tingin macro. Tumingin Ay na, par. Ready lang, ha. Sige, Mga archer, ha, nasa kaliwa. Ready, one. Busin nyo to, par. Back. Susunod Image. yan. Pupush yan, par, ha. Pupush yan, par. Macro ko lang, par. Parte ko para MH. Sige, dito lang, pre. 3. Mga pan MH right isa. side, pre. Sige. Per, Right side tayo, tagal, para image lahat, per. Tangina 3, niyan. 2, 1. Tara, push. Wow. Push nyo, par. Right side, par. Ready, one. Back nyo, par. 3, 2, 1. Push ulit. Ready, one. Sige, laban nyo, par. Laban nyo, par. Laban kayo, par. Pro FS na lang to, nasa likod. Cancel lang, par. Ready, one. Sige, lahat ng nasa base, pre. Bitaw nga image dito, par. May FS ba? Habol doon. Laban lang sa baba, pre, ha. Pabitaw image sa base, par. Oy, sali ako, boy. Lai, dikit ka sa akin, per. Lai, may MH na kayo dyan, Lai. Bert, sali mo, Sikul. Okay na, boy. BRB lang, boss. Pwede na ako mag-laro. Balik kami, Bert, ha? Balik kami, ha? Sige, dyan na kayo, pre. Sa baba na kayo, Right side. Per, MH Right mo kami, side, right per. side, makapal. Sige, par. Push nyo. Lai, habol ka na lang ha. Macro ko, right side, par. Ready, ha. Push, par. Ready. What? Damage mo, ate.
Right side lang yung makapat. Clear yung left side. Tangina mo. Ilaban nyo na, sagad nyo na, pre. Sagad nyo, par. Cancel, cancel, par. Cancel, par. Cancel lang, par. Ready, one? Lai, may reso, Okay, Lai. ubusin nyo. Balik na, back na. Ito na kayo. Huwag niyo tumakbo. Lahat ng Back na, NH pre. par. Back na, pre. Lai, nabuhay na ako sa base. Pasundo na lang, per. Nabuhay na ako sa base. Back na, pre. Back na. Pasundo sa Pinsan base, parte ko. Tang. Baba lahat, pre. Baba lahat. Nung nasa base, pre. Baba lahat. Wala, nag-back na sila. Check ko doon sa base nila, pre. May image ka, per? Okay, bitaw na image lahat, par. Para-bit kami, per. 3, 2, Rebit nga, Alex. 1, try image, par. Wala kami rebit. Andito sa base nila. Dito sa base nila sa baba. Left side, Baba. left side. Pamid na sila, pamid. Sige. Macro na, par. Macro. Ito na, par. Ready, 3. Dito, par. Macro ko, par. 3, 2, 1. Ready, 1. Putang ina mo. Sige, laban nyo. Sagad nyo. Pareso na lang ako, pre. Sagad nyo, pre. Hanggang sa baba ng base nila. Hanggang baba ng base lang nila, pre. Hanggang baba lang ng base nila, par. Huwag na nakapag-guard. Wala nang aakit, pre. Hanggang baba Para na sa lang ng FTL ka, base. Lai. Pagka ire-reso ka. Putang ina, tangan nyo naman, eh. Likod, Patayin nyo lahat ng pula, pre. Likod. May twister, par, oh. Sa likod pa. Likod. Sige, compress na, par. Image Per, lang, image mo nga muna. Likod, ready, one. Par, push, ready, one. Sige, sagad nyo na, par. Patay na yan, par. Sagad nyo, par. Ubusin nyo, par. Tapos compress na sa base nila, sa may baba ng base nila, pre. Pareso nga Compress yung sa baba Jinx, ng so base guys. nila. Compress na, macro ko na. Par, Saka kinig mo na kayo sa command, pre. Lumalaban sila. Pushing SG, pre. Itong sila block. Pababa pa lang. Left and right Sila kayo, baba. left and right Wala kayo. ka respect? Left and right, pre. Sa atin ka mag-focus, par, ha? Nilulur ko, ah. Sige, Par, pareso Eh, naman yung Jinx sa likod. pababa na. Hindi kahit mag-MH na. Tangin ng Punisher. Parte ko. Per, bitaw mo, per, ha? Dikit ka sa amin, Punisher, per. huwag ka dyan. Ay, putang. Wala, hindi atin yan, boy. Nagpapabait lang. Wala yan eh. Tanga yan eh. Kikiliban kayo, layon nyo na lang yan. Lumayo ka Lai, dyan. buhay ka na, Lai, ha? Hindi naman natin kaparte yung par. Sige, ready lang, pre. Dito lang. Kikiliban tayo ng tanga yan eh. Okay. Pabihin nga ako, BAB. Huwag kayo palur, pre. Tingnan nyo likod ha, check nyo likod ha. Pacheck ako Sige, likod, wala ha. ka, boy. Si Jeff, pa-scout ako sa likod, pre. GCG. Ako tingin sa likod, pre. Layo Image nun. pa. Pero MH tayo dito. Lai, bitawan mo kami, image, Lai. Image par. Nag-image ka na? Lagi sama ka sa amin, Lai. Support May mo may tayo ano, kami. MH kami. Huwag ka mag-solo, image. Pag malapit lang. Tingnan mo to ha. Ayan o, one. Wag. Gago. Par, huwag kayo palur, Yung baba lang, par. yung baba lang, JP, yung bababa lang doon sa pinakadulo ng ano, ng... Yung mukha na lang. Dito. Clear pa likod. Ay, upo, kulit! Kaya mo yan, bida yan eh. Epal lang eh. Nangasar lang ako par eh. Sa hindi ka pwede mag-reso ng ibang school, ha? Madami. Par, wala sa one command. Tanginang yan. Uy, ang ingay nyo, boss. Boss, Nakakasar. isa lang. Sabit, madaming MP ni Bisil. O, tangina mo, tumahimik ka, tangina mo! Sa base daw, meron pre. Pabayaan mo yun. Yan mo sila dyan. Yamo. Nasa likod lang yung report, pre. Emish lahat, par. Ina mo, Berto. Mainit na ulo ko, di ako makapatay eh. Dyan lang, pre. Dyan lang. Clear likod, pre. Tuloy nyo lang dyan. Okay, back. Ayaw bumabagar. Walang, yan mo sila, pre. Sino yung nasa base? Sino yung Ako nasa pumunta doon, base? pre. Putang. Okay, Tara punta na. mo ngayon, pre. Tara, party ko. Tanga, tingin nga dito. Tingin. Tara. MH! Parte Ito ka na dito ako. tayo kabila. Maki, dito kayo sa kaliwa, boy. Yan, Ano, dito sa na, Bert, sa kaliwa. right side. Nandito kami, pre. Okay lang yan. Ready? Nandito sila Bert sa Eddie, kabila. eh. nyaw. Ubus yan! Atras konti. Kotong. Ba't may inyaw pa rin? Wala kang image pa. Buli mo. Lakas nyo naman. Sabi sa'yo eh. Tara, dito pa base natin. May doon sa base natin. Tara. Ba't nawala yung Likod isa nyo, sa atin? likod nyo. Likod na daw, ha? Ito, kaligada, Likod, par. Macro ko. Yan, Mitch, isa. Walk. Huwag Right kayo side niya, pre. mataranta, pre. Putang inang yan. 3, 2, 1. Push nyo, par. Ready, one. Naasar ako. Sagad nyo. Ubusin nyo na, pre. Par. Huwag nyo na back yan. Bilis. Pushing na din yun nasa ano. Harap Pushing na na din yun. harap na likod. Sa may Ready? galing base nila, pre. Ready? One. Galing base nila, par. Pabitaw yung Atras par. kayo. Pushing na nasa baba na. Sige, pabitaw yung image, par. Ay, Pabitaw yung image, par. Baker. Kawawa sa'yo. Push. 3, 2,
Dito lang par, 3, 2, 1, push, ready 1. Ito pa, Sagad may nyo par, sagad nyo na par, sagad nyo na par, sagad nyo Okay, na sa par, likod. sagad nyo na par, Pareso, sagad nyo na par. pareso. Sige, sagad nyo sa Valderrama, harapan. okay, sa likod ah. Sige, Lai, sama ka sagad lang sa sa amin, harapan, Lai. harap Huwag muna, kang harap iwalay, muna, Lai. harap. Dito ka lang Ikaw na. muna sa kagil. Harap par, ready 1. Sige, paubos. Pre, Boy, ang dami likod na sila nagsasalita, pre. Valderrama. Oo. Pre, hatakin ko nga saglit. Patayin lang namin na nasa Gagi. base, ha? Riot na to, par. Oo, riot yung command. Tangina. Dami nagsasalita, boy. Ang dahil sa- Pareso nga si Bert, pareso. May reso. Ito Nice, muna yung JC. Valderrama, ready 1. Patay ako, pre. Patayan. Pareso nga yung Thanos, boss. Ayun, dami nagsasalita eh. Patayin nyo, kaltuhan nyo. Okay, compress lang. Yung Grim ah. Sige lang, compress lang. Pwesto nyo muna si Bert. Tayo na. Bert, ikaw na Bert. Okay ka na, ang iingay. Yung scouter lang mag-iingay, boss. Naririndi ako, pre. Kaya mga Kaya pala, may mga nasa base Ayun na. pala dito, pre. Hindi ko marinig Ayun na, yung boses pushing. ko, Bert tangina. pushing ah. Sige, par. Tanga na ni Weirdo paro. Yun lang, hayaan mo lang. Yung mga nasa base, pre, bumaba na kayo dito, pre. Umabol kayo dito, pre. Oh, gago, patay ka. Wala akong Ayop ka, weirdo. Pushing pababa na. Ayun, Sige SG. lang, par. Sige lang. Image par. Party ko dito sa gilid ah. 3. Dito par, macro ko nga. Walk tayo par, walk. 3, 2, 1. Push. Ready 1. Ah, Sagad nyo par, left side. Dito par, macro ko 3, 2. Macro ko para 3, 2, 1. Tara, push. Ready 1. may mga nasa right side nyo, pre. Sige, sagad nyo par, ubusin nyo. May sa likod din. Ubusin nyo sa base par, sagad nyo. Likod na daw, Bert, Sige, ah. balik kayo. Likod, bridge. Likod. Macro, par. Likod, ready? 1. Paubos sa likod, pre. Paubos likod. Ubos likod, par. Paubos lang. Ito na sa right side, par. Par. Marami pa, par. Hindi, Ready, 1. Bert. Utang ina mo. Back konti, par. Macro ko. Si Wahad nasan? Si Cub Pabitaw na yung wala. miss nga, par. Pabitaw yung miss. Dito ako sa Sa base, base boy. sila, pre. Sa harap, pa. Ready? Wait lang, boy ah. Ito pa, ready? Macro ko, pa. Ready? Ready, 1. Ah, fuck. Ang gulo ng command ko, ah. Naririnig ako, ah. Wala ka vision, pre. Nasa base ako. Pababa Boy, pa si Onin nga, boy. Bert. Ito, boy. Kalaban nasa baba na ng base natin, pre. Ito ni Mind Twister, nakabol ako. Okay, macro ko, pre. Macro ko na. Okay na kami, Bert Macro ko ah. na, pre. Nasa baba na ng base natin, Okay, pre. 3, 2, 1, Emish lahat, pre. Emish lahat, pre. Kapal to. Ba't nakaka-score sila ng ganyan? Ba't nakakahabol yung mga bobo na yan? Ngayon may Emish nga, ikot Emish nga. ata, boy. Wala bang Emish party ko? Cool down ba to, boy? Tara, drop na ako. Remage sniper ah. Sa command ni Bert. Tara, push. Left side, pre. Ay, na-DB nito ni Bert. Ito, par. Ito. Push na. Pababa. Ready? 1. Harap lang. Back. Harap lang, pre. Patay kayo dyan. Sinasabi ko sa inyo, pre. Pakinig kayo, pre. Boy, may left side, boy ah. May Pidea doon. Tara, 3, 2, 1, push left. Push left, par. Sagad nyo, par. Ready, 1. Tangina mo, ulang mapatay. Dito, macro ko. Angat. Angatin ko na to, para. Ready, 1. Kapal pa rin to, nasa baba. Nakasin ko yan, pre. Sige lang. Sa likod nila ako. Tara, baba. Milanov, na Baba ulit dito, par. Compress Sa baba lang natin. Sige lang. Ayun, pushing na. Ito lang, Lai. Sige lang. Ito lang, Dito Lai. lang tayo, par. Huwag kayo matat, pre. 3, 2, 1, image lahat, par. Pumush na, umangat na sila, pre. Mangat na, pre. Nasa tapat na ng base natin. Push. Sagad nyo, par. Sagad nyo sa base natin, par, ha. Ready? Ito, par. Ready, 1. Sagad nyo, par. Right side, par. Ready, 1. Paubos, par. Paubos sa right side muna, par. Right side muna, par. Ready, 1. Left side na, par. Paubos, par. Ready, 1. Paubos na niyan. Sagarin nyo. Ubusin nyo lahat, pre. Ubusin nyo lahat, par. Labang para yung Proc X, par. Oh, ready, 1. Buhay pa rin to, pre. Oh, ano bang ginagawa nyo, par? Macro ko, par. Patay na, Bert. Tingnan Patay nyo, na. tanga.
Macro. May pababa Patay ulit na ako, pre. party nila Dorboy ah. Sige, macro ko. One party na lang to, UG. Bakit? Ano? Puta, ba't lakas, ang bilis nila umiscore? Ubus sila sa atin. Sila pa lumamang. Emish nga lahat, par. Ang ina, andito yung ano, demo, boy. Okay. Pabiyay ako. 3, 2, 1, tara push. Pushing na sila, nasa baba na ng base nila. Sige, par. Sige, gitna. Pagitna sila, pamid. Gitna, pamid. Ayan, Right side nga, nakatulog right side nga. Ito para, push ah. Ready, one? I-slide ako, Bert. Okay, sagad nyo. Walang magbabak, pre. Sagad nyo. Ba't nagbabak kayo, pre? Laban nyo na yan. Sige, laban lang. Cancel lang. Madami pa kami, Bert ah. Sige, ubos pa sila, pre. Ito par sa base par. Cancel par. Ready? 1. Puta, lumaba kayo sa base, pre. Oy, balik na yung mga party natin. Andun na Macro sila. ko nga, pre. Sa base par. Macro ko par. Ready, 1? Oy, pa-one nyo sa ano. Sa base ng kalaban, ba't Par- tinutusok niyo dyan, par? Balik na sa base natin. Balik sa base. Par, ah. Balik sa base. natin, par. Push nyo nga yung sa base natin, par. Ready, 1? Papunta Tara, kami, Bert. macro. Ready. One sa gitna tutok, par. Papunta kami, Bert. Naunahan pa tayo, Chino. Wad, tara. Macro ko. 3, 2, 1. Tara, push nyo, Silay. par. Hey, Macro boy, nga. papunta kami, Lay, boy. baka Ito madisi nga, ka. pre. Image, Lay pre. ah. Para image nga ako. 3, Ready? 2, 1. One. Push. Ready, 1? Gusto, boy. Nandito kami sa Ano likod. per? Okay, Dito mo naman per. laban par. Kesa tara, ready, Push one? mo pa, ready, 1? Ina mo, walang sumabay. Minus, ayun yung mga okay ng ina. Par, sagarin nyo sa labas! Sige, Bert, command mo, Bert. Ready, 1? Paubos, par. Dito na nga lang tayo, pre. Sa base. Yung party nila, Ken, paakyat na. Sige, dito tayo, base tayo, pre. Ayan, apat lang yan. Ito par, push, ready, 1? Macro ko, par. Macro ko lang. Taas lang. Ay, bigay info pa sa baba. Inabot dalawang party yun, Chi. Ina mo, abot ako nun ni Mind Twister. Taas lang. Sino mga nakahiwalay sa atin? Sila Yung Berta, sa pre. party. Bert lang, pre. Nasa baba. Yung pushing na sila, paakyat. 3, 2, 1, tara, push, pababa, ready, 1? Back. Back nyo, par. Dito tayo, par. Dito lang, taas lang, pre. Nakaka-score yung, Pidea, par, eh. Tapos, tayo lang sumasalpak dyan sa SG, eh. Matatalo tayo ng ganyan sa scoring, pre. Nasa Kaya base natin ng sila kalaban sinubukan. ata Dito sila, pala, ready, ah. Berto. Sige, dito lang, par. Dito lang. Ay, Lay, Remix, bitaw ko nga, Lay. wala na pa, Remix. Matatalo tayo sa Wait lang, scoring. per. pag ganyan. Si Lay muna. Minus, na ako, pre. Minus Ay, ito nga muna, 100 per. MMR na ako. Fuck. Ikutan ko nga yung mga yun. Check ko. Grabe, sinasabayan Kung niyo kasi nasan sila. po. Ay, par, kitang-kita. Merong party Navy Seal na Kinichesa Bert, ko ah. si Puchay eh. So, Par, Lay. sinasabayan niyo si Puchay. Left parang side nyo to kulit- party to, Navy Seal. Ano yan? Left side of Naka-push, Macro Check nyo ko. left side dito. Macro ko, par. May Navy 3. Seal dyan. Dito lang, ha. Par, yung angat muna, par. Dito lang muna. Putang. Check ko yung right side, pre. Wait lang. 3. Yung nasa tuloy natin, maliligo rin tayo, eh. 3, 2, 1. Tara, push nyo, na ibisil, par. Ready? Push. Ready, 1. Ay, grabe, dati naman ano yun. Sagad nyo. Lumaban na kayo, par. Laban nyo lahat, par. Pushing na. Yung RBJ, par. Sa likod Sige, naman, harap Bert, likod, harap likod. Nasa base na natin. Pumasok ka na base natin, pre. Harap likod ka, par. Sige, macro. Wala na may image Bitaw kayo. image lahat, par. 3, 2, 1. Tara, push. Push nyo, par. May image ka, par. par. Sa left Push, side, par. pre. Ready, 1. Ito, Back nyo, par. O sige, back na. 3. Dito lang, para. 3, 2, 1. Tara, push nyo na, par. Paubos na lahat, par. Ready, 1. Sige, laban nyo, par. Hanggang base natin, para. Nasa left side sila, pre. Left side. Sige, par. Left side daw, Ayan, par. yan. Left side, ha. Paubos. Ready, 1. Umi-score pa din sila ng gano'n. Grabe naman umi-score sila, pre. Ubus natin Lay, yung ikaw dalawang muna, wave bitaw, nila. Lay. Sa likod, par. Left side, par. UG, par. Sige, Bert, Macro, andito ako sa tabi mo, pre. Base na, para sa kayo. Yung persona. Kalaban ba natin yung persona? Oo, kalaban, pre. Persona.
Ang Macro party par. lang to, boy. Sige par, dito lang par, dito lang. Pabitaw nga image lahat par. Kompleto na ba lahat ng party nyo, pre? Back tayo, PU. G-boy, G-boy. Per, bitaw. 3. Pedea, nakakaalis lang ng base. Sa right side sila dadaan. Tara pre, dito, macro ko. 3, 2, 1, push. Push nyo. Sagad nyo par ha. Sagad nyo par. Sagad nyo. Ready? Ready 1. Sige, habol. Habol par. Cancelin nyo par. SG pushing na nasa baba Sige, na ng laban base par. natin. Back na. Macro ko na. Ginabulin yung KFS. Sa baba na ng base natin. Sige par. Sige, dito lang, macro Lay, bitaw ko. mo makabilay. Bitaw image par. Sige, bitaw image par. Dito lang. Ayan, bay bumaba pa. Boy, to boy, galing tulay, boy. Talibad, par, Galtas, talibad, galtas. Ito pa, saro pa par. Paubos lang ako niyan. Meron pa sa taas, one party, ha. Okay, 3, 2, 1. Tara, angatin nyo nga yan par. Ready 1. Sagad nyo. Sige, sagad nyo par. Wala, O, back na. Macro ko lang. Dito lang taas tayo par. 3. Nasa base na natin kalaban, pre. Nawala na dito. 2 Three, party two, na one, pabalik baba. na sa base nila. Baba. Well, lamang na tayo. Huwag na kayo makulit. Bilis tumamang nung kalaban, gago. Ba't ganyan yan? Okay nang inang yan. 3, 2, 1. Tara, baba. Ay, compress nga muna, pre. Pre pa, MH kami, pre. Wala akong vision pre. Nasa base ako namatay ako. Compress muna, par. Emish lahat. Gago. So, Ano si par, Salay? pre, natutulong guess na. Okay nang ina. Push na. Haba natin, Bert, ha. Bert, mahaba tayo. Kukulang harap. G-boy. Ay na. 2, 1, push. Ready 1. Back nyo. Left and right yan, par. Dito, left side par. 3, 2, 1, push. Ready 1. Sagad nyo par. Lumaban na kayo ng kansilan, pre. Ibitaw nyo lahat ng skill nyo par. Yung B-Pure sa Aprox par. Ready 1. Yung B-Pure sa Aprox, Tabi. pre. Bantayan nyo par. Wala akong dilang. Masisingkan ako par. Ilaban nyo par. Ready 1. Boy, sa baba pa ng tuloy, meron pa. Yung Prox Express, saka yung B-Pure. Malayo na, hinabol ko. Back na. Tara, push natin. Back nyo na. Dito, pre. Dito. Ito ka sa kanan, boy. Bilis, ready 1 nga. Ready 1. Hindi ko na kayo kayo. Pero tara, back na, boy. Back na daw, boy. Back na pa base par. Bert, bababa kami tulay, Bert, ha. Okay, Dito baba na. lahat ng nasa Likod base, na. baba na. Gilid pa rin. Sa gilid yung pinay ready one. Atras lang. Sige, pre. Nice. Nauna ako, pre. Sige, Nauna ako, pre. Back na. Ay, kahit pangalan ko ang dami. Back nyo na, pre. Wag nyo na habulin yung pre, pag-iisa kayo, wag nyo na kayong ipilit itira sa pula. Kung kala nyo naman, ano ba kayo? Naka-plus 9 ba kayo, pre? Baba na lahat, pre. Baba na. Meron nasa left side ng base pre. Tara, angat nga. Left side Ito ng para. base. Meron pa ito. Emish ka pa, ito nga pa. El Chico. Sagad nyo. Ready 1? Try na. Wala na, clear na to. Tara. Ayun na sa left side. Kanan, Bert, tawang Right, party. right. Right, par. Patayin nyo. Sige, back na. MH, ah. May Milano. Dikit yung Milano, par. Makro ko. Kay Raven dito. Tang ina ka. Okay, Rutio ka. Papatay dito na iba. Ano ba yan, Trish? Utang Di ina, ko isa pa maki- magulo eh. Hindi ko makita yung yung makapal nila. Wait lang. Ito na. Hindi, bitaw Sila image par. Bitaw image. One party lang yan. Ito para. Bitaw image par. 3. Hoy, wala mo nang bababa. Sagad nyo, babay nyo. Babay nyo, pre. One party lang. Sige, par. Ready, 1. Yung Ay, puting, kuting na itutok, pre. Yung kuting. Back nyo. Nice. Yung puting nga, sabi ko, pre. Pushing na yung makapal Sige, dito lang. Macro ka. Tingin macro, pre. Hoy, papa-MH, Pa-image. Paribit ako, boss. Pauwi sila, pabalik sila pre. Okay, 3, 2, 1. Tara, left side par. Boss yung party nila. May nasa right side, one party. Ay, two party to. Sila El Chico. Sige pa. Tara, right side tayo, para. Ito muna par. Ito macro ko muna par. Ready, 1. Harap par. Back. Sige, ubusin nyo na par. Laban nyo na yan par. Macro ko. Yung kala El Chico, pre, babalikan natin, pre. Patay na. Pinatay Ubus na ni rin? Laputay. Pre, nasa Bukana na sila. Buka na one Ito party para, yan. Sila Ken. macro lang.
MH party 3, pa. 2, 1, tara angatin nyo par. Sa swordsman nyo tutok para. Swordsman, ready? 1. Walang MH per. Back, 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 back. Per, panakaw MH per. Thank you. Okay, back nyo par, back nyo par. Wala tayong image. Ano? Makro, pre, Wala makro, na. makro, makro. Layo ni Jesus. Pushing. Ayan para, ready? Dito lang, sige lang, dito lang. Ay, huwag kayo dyan. Baba ka konti. Yan. Wag kayo gumit na sa may tulay, pre. Wag kayo gumit na sa may tulay, pre. JC, likod ah. Hindi pa rin, nasa likod ako. Party ko dikit sa akin. Dito tayo sa kaliwa. Patay. Sino lang Sige. pumatay kay Pino? Pino, pre. Wala pa. Pa, MH na. slow ako par. Sa base. May sa base ha. Ayan na. Makro para. Walk. 3, 2. Babiglayin natin na 3, 2. Wait lang, pag kumabati sila konti 3, 2. Uy, huwag mo na. Kapado ka naman, boss. MH. Yan. 3, 2, 1. Push. Ready, 1. Back no. Okay na yan, pre. Tama ba kayo? Ni apat. Pwede. Patay ako. Buti nag-miss. Uy, may tao Dito daw sa party ko, base. huwag kayo gumit Sa base na. yan. Ah, likod. Likod, keyboard. Likod, bad party. Likod, bad party. Ready, 1. Ready, 1. Ubus Ba't yan, pre. ilitan sa Ubus yan. Pareso na Wala lang, kami pre. na image, Pareso. per. Pareso ba ako, pre? Pareso. May Laban nagpo-push nyo, din sa pa, likod. ubus Sa harap galing ka base sa nila. may hagdan nila, pre. Galing base nila pa, ready, 1. Sagad nyo, pre. Walang atras, pre. Sagad nyo. Walang mga sagad MH. nyo. Sige, sagad nyo, pre. Ubusin nyo. Pareso na lang ako sa gilid, pre. Kaya pareso yung Thanos dito. Saan pre, makro nga. Ito yun. Yan. Wala, pre. Patay ako, eh. Hindi ko mareso. Akin na pre. Makro na, Ay, makro. pag MH tayo. Purple na per ha. Para sa Progress, nga yung base 2, James. Meron Ay, pa ba pabay sa kami base? live. Sino? Babalik na yung Pushing banana. sila prox pre. Wala Pushing na. be pure. Pushing. Makro, ready, 1. Una ko yan, pre. Una ako dyan. Sige, sagad nyo. Lai, Sagad sama nyo ka sa lang taas. sa amin, Lai. Sagad nyo sa taas, par. Sagad nyo na sa taas, par. Ready, 1. Sagad nyo, par. Sagad. Oy! Ba't bumalik kayo? Sagad nyo na, pre. Nasa loob na. Pupukin ang ina nyo. Okay, compress lang. Kalma lang. Boss. Command boy. Fuck this. Compress lang. Ready na 1 ha? Ready? Sige. Pareso muna na ito. Pareso. Yan, Robert. Mayroong Per, mga ba't gagaling dito pa sa base. nagre-revive? May mga galing sa baba pre. Ay, may kailangan. Sila mind twister. Sige, par. Macro, par. Ready? Dito lang, macro, par. Harapan nyo nga, ay, sila, Bert. Sa ano nga, sa Dito, may da. kulay, pre. 3, 2, 1, tara, push. Ready, 1. Back na. Ito, par, harap niya, par. Ready, 1. Sagad, back. Hoy, sila Prokex, ha? Andito. Sige, par, laban niyo, par. Dahil sa Ready, mga 1. kalay. Itong ino nito, isa lang nakakapatay. Sige, laban niyo, par. Ayun na, par, ready, 1. Pushing na si mind twister Sagad pre. ka, cancel, par. Sa may, tulay, par. Ready, 1. Wala na, par. Sige, harap lang. Pareso na lang ako sa may left side, pre. Tangina, nagka-minus MMR na ako. Ito, si Thanos, pareso sa macro ko. Pareso na ito. Wait lang pre, CD. Ay, party ko dito lang sa gilid. Ayun na, Ayun na, par. Ready, 1. Tunga nga kayo, pre. Sige boy, Sa sa may kalag tulay tayo. na, Bert. pre. Sa may tulay, macro ko, par. Ready, 1. Walang sumabay. Ino Laban. lang. Hindi na ako Nakatunga nga nakabila. kasi kayo, eh. Sabog-sabog no. Hindi pre. Uy, gago. Basag pala kayo. Tunga Basag na ka, basag pre. Kitang-kita kayo sa video, pre. Nakatunga nga kayo. Pushing na ng base natin pre, pero patay ako. Pushing na ng base natin. Macro ko na. Fuck this, bro. Yung shaman, bitaw mo ngayon sa inyo, shaman. Ay, wag na, si Jinx na. Macro ko, par. Putang ina kasi na ito, mga Nasa labas, kabilaan. Right side makapal pre, pushing. Hindi, matras. Right side yung Macro. makapal. Sagad nyo, para dito. Dito lang. 3, 2, 1, ready, 1. Gago, pitasin nyo na yan, paro. Back. 3. Sa right side tayo, para. 3, 2, sagad sa right, par. 1. Right. Ready, 1. Gago. Ubos sa right, par. Babad sa right, par. Sagad, par. Cancel, par. Sige, boy, komando ka, boy. Ready, 1.
Kapal pa left Sagad side nyo sa pre. right side par, right side mo. Linis nung right pre. Cancel par, ready? 1. Yung takbo doon. Par, cancel par. Walang nakahabol sa akin. Boy! Wala ka na pre, patay na ako eh. Okay, base nyo. Namatay kayo lahat doon pre? Oh, pre. Namatay kami. Dalawa lang kami nakatagos. Right side pa rin yung makapal pre. Par, dito, 3 party ata tong left side. Ayo. Okay, macro ko base. Macro base. Bitaw yung miss lahat pre. Server yun, live. Par, pag sinabi kong right par. 3. Macro ko. Right side pa rin makapal. Right side par, babara na. Sagad ha, 3, 2, 1, push. Ready 1. Sagad nyo pre. Sagad nyo pre. Sagad right par. Ikot pa, Babaran Berta. nyo par, sagarin nyo pre. Ubusin nyo. O, back na pagkaubos pre. Back na. Macro ko. Parte ko, balik agad. O, Grabe ka tangin lang. naman, nalobat Sulit yung kagad mouse sa ko, command, fuck Bert. this shit. Macro ko. Ano, basag sila ano. 3, Energy. 2, 1, Emish lahat par. Ready 1. 2 party tong nasa baba. Sige, 3. Baba ng base natin. Sa Loko left na side yan. AMH, pre. Macro Baba ko. natin. Pushing sila Ito par, BPO. 3, 2, 1, push. Ready 1. Sige, sagasaan nyo par. Ready 1. Sige, sagasaan nyo pre. O, balik kayo sa base par. Angat. Lahat ng namatay pre, angat. Dito sa gilid doon. Thank you. Dalobat yung ano ko. Fuck this mouse! Nasaan na kayo, Bird? So base kami pre. Thank you. Salpa ko lang yung mouse ko pre. Okay, nandiyan lang. Naikot lagi ni AB, pre. Nabubutrip nila yung nasa base kaya di tayo makalayo. Kalaban pa natin in person. In person na kalaban natin, ha. Nasan yun pre? Hindi nyo Hindi ko lang alam, hindi ko lang nakita, pre. Hindi ko lang. Okay, bitaw miss lahat par. 3, 2, 1. Vision pre. Nagkapeng report nyo kagad. Baba. May nakalive naman eh, mamaya. Left and right, hanapin na lang natin mamaya bago matapos. Wala akong vision pre, nasa base ako, namatay ako. Okay, left side. Bawas may kasi Bert muna. Walk muna, Pushing pre. sila, Tumabay. pushing. Ito sa mid na, Bert. Sige, ah. par. Meet Bert. Okay. Sige, dito lang par. Walk lang kayo par. Huwag kayo mataranta pre. 3, 2, 1, tara push. Ready? 1. Lagi Berto, harapin nyo na lang kaya itong NIBC lang. Hindi kayo naman sa base. Babat na. Push na. Pero di ka makakareso sa bakal Cancel live. par, ready 1. Kailangan Par, nakagitna yung ka. mga proxex muna par. Yung barcode par, ready? Cancel par, ready 1. Bantayan nyo par sa may... Eto par, macro ko mo. Ayan o, yung barcode o. Hindi kami nagsisync, pre. Nakatamad ako. Laban par. Ready 1. Ready 2, ready 3, ready 4. Yung karti par sa likod par. Sila may twister, ready 1. 3 party tong nandito sa ano, Sige, Bert. base. Macro ko muna, Sabi sige, ang macro ko muna par. Bitaw yung image lahat par, Babalik Bilog tayo sa kayo. base. 3, 2, 1, tara. Push, pabase natin pre. Jeff, image na Jeff. Nandiyan si Tito, Jeff. Labanan natin to. Nasa baba Hindi, sila, nasa labanan baba. namin, ha. Tara. Sa gitna na. Yung nasa base, push natin, Ito tara. par, ready 1. Tara. Una ako niya pre ha. Sagad nyo na par, babaran nyo muna. Harap muna pre, babaran nyo par. Sa likod naman par, ready 1. Boost na namin yung nasa base. Push. Yung RBJ par, na Archer par. Balik na, back na. Muna trade si Tanga, bobo. Back Trade na, lang. angat sa base. Lahat nung nasa ano pre, taas na ng tulay. Nasa base, taas na ng tulay pre. Yung mga nasa base na Pidea, pina-food trip lang ng Navy Seal. Hindi, naubos na namin. El Chico nandito sa tulay na pre. Sige, macro ko lang pre. Tulay na 1 party, ayan na, pushing. Yan na par, ready 1. Macro. Kahit wala ko napatay. Pabay daw yung say. Ano? Par. 3. Macro ko na par, MH lahat par. 3, 2, 1, Kahit MH dalawa lahat par, lang, MH lahat par. Push. Ano, nareso nyo. Hindi naubos yung skill nyo doon. Hindi ko makita yung makapal. Ito na, pushing na pala yung makapal ata. Dito, Ang ireso nyo, epes ng kalaban, par. Ito par, push, ready 1. Back. Macro na. Back na kayo par. 3, 2, Patay na 1. party ni Push nyo. Sagad na to ha. Par, babaran na to par. Ready 1. Sagad nyo na par. Babaran na to. Babaran na par. Laban nyo par. Macro ko par. Ready 1. Yara sa baka. Sige, sagad nyo na par. Ay, wag ka dyan sa gilid. Kailangan Ito par, narapan yan, Lai. yung Ken par ha. Patay nyo Mag-miss par. ka dyan. Okay, dito sa baba par. Ito par, ready 1.
Ubusin nyo lahat ng pula, pre. Walang angkat, walang angat, para. Bitaw na yung dalawa. Back, Naipumi. back. Picker. Bitaw na kayo. May image dito. Pabihay mo agad dyan, pre, yung Ken. Ayun, yung barcode, ano. Hindi, nabigyan niya. Well, bitaw mo na. May image Nasa dito. base ako. Bakit? Macro ko, par, be. Nasa base ako. Dito sila eh. Wag na, dito na sila eh. Sige, Lai, Puta, rest ang na, ina mo, Lai. matrats ka. Jeff. Push. Balik sa bilog. Okay. Boy, na ibisil sa base. Eh, nandito ako. Bayaan mo si Berto. Nandito ako. Pero nagamit ka na dyan? Back. Oo. Ready? One. Rest nyo na lang ako. Okay, di ba? Picker, boss, di ba? Okay, push, ready, one. Para Ready, bakit ready, walang nakakasabay sa akin ngayon? Huwag niyong gulin si Bert doon. Dito yung nasa base. Tingin kayo sa akin, pre. Para maubos natin na ibisil. Nasa na ipumi. Tara, diretso. Pre. Walang Pre, tingin. Nadisi sila eh. Picker. Okay, par, ready, one. Image mo nga kami, Jeff. Wait lang po. Par, ready, one! Okay nga na isang piraso hindi mapatay. Tingin kayo, na ipumi, Jeff. Ito mo nga nyo. Ayan o, Picker. Saan banda? Yung Dyan bitaw lang, mo pre, sa dyan inyo. lang. Yes, pre. May dyan, Bert. Tangina ninyo Push, dyan lang maglakad. kayo, pre, dyan lang kayo, pre. Macro Dito ko, na. par. Nasa base kami, pre, ha. Bert, sunod kami dyan, Bert. Sige lang, pre. Pero kayo dito, pre. Tara. Sweetie. Tara, set tayo dito, Sweetie. Dito naman na, Cab. Ako, par. Ay, nasa base, ay, nasa, ano pa, Ibisil. Damage nyo. Dito, Ready dito. lang, par. Ready lang, par. May bukana. Ay, may kulay. Sige lang, Mga nasa pre. base, MH. Ready, push. Dito lang, par. Tra. Ready lang. Kaya sa mga kami. Back. Kulay ah. Expert. Tara. Ay, nawalan ako yung image. Bitaw, te. One, push, Tara, ready, one. Tara, Keso, ready? Sige. One. Back. Wala kami yung... Cancel. Patay, ubos na. Lai, Tara, lagin ka na lang ah. Nandito na kami, Bert, ha. Okay, bypass nyo yan. Macro ko, Double tayo par. ko, Bert. Dito lang, pre. Ito, per. Sayang. Hindi na napunta yun. Bert, kaliwa ah. Sige lang, par. Bobomba sila Silin sa nyo, kaliwa. gago, patay kayo. Tapes. Nasa Archer. Yung twister, ha. Nakamakro, ha. BA nyo, boss. 3, 2, 1, ready, one. Wag. Ayun na, para push, ready, one. Back. Ayun na, para push yan, par. Picker, dito tayo sa Mitolay. Dito lang, par. Parang 3, hindi tayo 2, nag-mini. 1, push, ready, one. Ay, po. Back. Tiktak Okay, reso na lang ako. Putang ina. Ito, Bert, sige, Bert. Laban nyo, par, ready, one. Ready, one. Para palag, uy. Sige, laban, par, Sige, cancel, par. laban pa, cancel lang, par. Cancel, pre. Cancel lang, par. Sige, Tara, isa pa, ready? Now? Iwan nga ako dito. Lai, base na kami, Lai. Ikaw na ako. Gusto tayo nagkita-kita kanina, Lai. Subos yata tayo, Bert, ha. Boss, pre. Tayo, Bert. Lai, nasan ka, Lai? Ang Jingsu. Sipa ako, lang nakakasunod. Ako na lang lagi ng... Lai. Lagi dito kami sa base, Lai. Kung kailan ako nagpa-member, saka kayo tumanga. Kaya, Hindi ako makasunod, Pero par. saan Walang ka? light speed to. Walang nakakasunod sa akin, pre. Kahit sino. hindi na makainin. Lagi ako muna nagbibitaw. Pag ganun, wag na kayo umuwi. Tuta, sub-sub na kayo. Compress na, pre. Pag-delay party si... Sa kami ba, ya? Nasa baba na sila, pre. Pabay ako, per. Baba ng base natin, pre. Uy, ba't? Pushing na tulay. Packet. 3, 2, 1, push. 3, 2, 1. Di siya ako eh. Oo, tana. Wala lang, Wala na naman. Sagad nyo na, pre. Babaan nyo lahat, pre. Tara, boss tayo, par. Sige, bilis. Ready, Sa kanan, one. ready? One sa kanan. Kuman nyo Likod nga, na pre. meron. Meron sa likod nyo, ha. Makapal pa rin, pre. Nasa baba. Nasa baba ako. Nasa likod nila ako. Pushing sila, par. Pataas ng base natin, pre. Bad trip ka na, boss. Okay na si Bert. Akin na. Balik kayo, makaro, pre. Sa kise, pre. Kise. Tingin. Hoy! Dinig ba? Boss. Ready ka, boss? Yes, dinig Oh, ka. tara. MS tayo. MH. Macro, left side. May Makapal Ready, pa one? nasa baba, pre. Ready, one, par. Okay, bully nyo, par. Riot na to, par. Up. Pabeloy niya, par. Macro lang. 3, 2, 1, tara push. Ready, one. Oo, buntik pa maubos yung party natin. No? O, atras na, par. Epes na yan. Huwag nyo na bulin, par. Baba tayo. Kaya, Buo pa din sila sa baba, pre. Kaltokan nyo lang yung mga paisa-isa, boy. Macro lang, boy. Tara, walk lang, para. Walk lang, macro lang.
Sige, habol yung mga nasa likod. Walk lang. 3, 2, 1, tara push. Ready, 1. Par tayo, Mitch. Diretso par. Diretso par. Push nyo Tornado, patulak yung skill par. Puro FS na nandun nasa likod. Give out. Sige, cancel pa para ready, 1. Left side na lang, pre. Wala Left side na lang. makita par. Par, push nyo pa par. Cancel nyo para. Ready. Pre. 1. Kaya pa? Bisag na Wala sila na akong pre. vision Sige, akit na kayo, hoy. Sige, akit na kayo par. Sige, basag din sila pre. Sige, akit na muna par. Taas tayo ng tulay par. Patay ako. Kahit lang, Kasa. Paset po. May bisil Side, pre side, nasa baba. Huwag nyo munang habulin par. Basag na. Pa-image nga po. Image nga po lahat. Image. 3, 2, 1. Baba tayo, boy. Ready, 1. Okay, pre. Tagarin nyo par. Push nyo par. Cancel. Uncle. Push lang para. Push lang Hawak 1. Gitna daan. Ready, 1. Push pa pre. Cancel nyo. Uncle nyo. Ang inong yung dalawa lang yung sa... Pareso nga. Dito lang sa gitna, par. Tara, kaliwa ka lahat, kaliwa. Tara, pre, push tayo kaliwa. Ready, 1? Sige, par. Sige, push nyo. Tara, par, push sa SG. Tara, dito lang, macro lang. Compress saglit, para image nga lahat. Compress mo na saglit, container lang. Container tayo, pre. Tara, bitaw nyo image, par. Bitaw image, tara, push, patulay. Kalas. Tutok kaliwat kanan, pre. Sige, sagat tayo. Ready? Sige, ready? 1. First target, par. Atras. Ay, Sige, atras, pre. Ikaw na po. Buhay ka na eh. alam niya. Tara par. Push. Ready, 1. Op. Tira lang. Wag na. Wag niyo ipilit par. Ano yan niya? Left and right nga tayo, boy. Nagamit ko na yan. Okay, abang-abang lang tayo par. Hawak 1 Kuha ko yata yung natin sa Tara push. Ready, 1. Oh, atras par. Atras. Tira back lang muna. Macro. Macro. MH par. MH. Compress sa party nyo. MH. 3, 2, 1. Tara push. Ready. 1. First target, boy. Bago. Ayun yan. Nasa kanan, pre. Hindi ka natutukan. Atras. Naunahan ako ni Pro 6, boy. Kaya pa? Kaya nyo pa? Wala, Oh, puro back na kayo. FS sa to, bro. Puro FS na. Back na kayo par. Ay, Dami sila. na bumabaan na, pre. Oriento na lang limang, pre. Tara, Nakahabol tayo. Ayun. Pre, sumabay kayo sa pre. Huwag kayo- Balderrama nasa gitna pre. Pagka hindi lumalaban yung kalaban, ang lalakas niya eh. Sila Balderrama nasa baba ng base natin pre. Wait lang, si Keso. Keso, nasan ka, boy? Makapala sila sa baba ng base natin pre. Isa mo, par. Tara, dito. Okay, pre, dito lang, base lang pre, hayaan nyo sila. Abante nga tayo, pre, abante nga tayo sa may ano. Dito, isa. May tulay. Abante tayo. MH. Isa. Abante dito lang pre. Thank you. Left right yan pre, makapal. Ay na para, ready Kaya one. dito. Nauna ako dyan pre ha. Tangay na, par. Back Paglinis nyo ako. back nyo par. Sige, nakancel ko 3, yan, pre. 2, Hello, 1, push nyo, sagad nyo na sa baba par. Ready one. Sige, ubus na yan pre, sa likod nyo yung kebs par ha. Pakipatay yung kebs sa likod nyo pre. Patay na, sige. Sagarin nyo na sa baba. Pre. Kaso na pintura ko na nga. Ready one. Kaya Paubos. Makro ka na. Sige, angat nyo nga pre, angat nyo. Per, bangon tayo, per. Angat nyo pre. Dami pa pala natin dito, kala ko tos tayo. Yung Archer Pabiyahin yung Archer oh. 4PT na lang ito nasa baba pre. Sige para, ayun na para, ready ha. Sige pre, sasagasaan natin itong baba pre, compress agad pre. 3, 2, 1, bitaw MH lahat par. Babaran to pre ha. Pagka Pre, makasip par, dito tornado agad ha. Wala, no? Uy! Dito. Ang 3, 2, 1, ready 1. Back nyo muna pre, back nyo muna. Wala na dito kay Milan. Party mo, Bert, sa kanan pre, left side kami pa. 3, dito lang. Sige, walk lang. Sige, MH. Gago, basag tayo dito. Angat. Alanganin tayo, boy. Angat. Makro ka. Okay naman, nagsisig na sortie gago. Hindi ko na papatungan. Papabayaan ko na yung ganun. Walang vision pre, pero nasa baba sila lahat. Namatay ako. Buti yung
Wait lang, pre, wait lang. Stop ng bintana ako. Oh, back. Kaya na para, ready? Ready, one. Una ako dyan, pre. Back. Back na! Abong Emis lahat, para emis lahat. 3, 2, 1. Walk lang. Ano? 3, 2, 1, ready, one. Una ako dyan, par. Back nyo. Mga bobo. 3, 2, 1. Makro. Sagad nyo na. Baba, sagad. Ready, 1. Ready 1. Hanggang cancel na yan, pre. Babaran nyo na. Cancel, par. Ready, 1. Baba. Uy, baba. Oy, baba. Palag na. Dito sa gitna. Natuloy, baba. Palag na sa baba, pre. Macro ko pa, ready, 1. Left side na mga archer, Ito pre. na. Okay, macro ko. Macro ko na, par. Macro ko na. Wala, nagka-atrasan na sila, pre. Sige, macro ko na, pre. Lason mo nga si Cypher. Okay, no? Lai, sama ka lang sa akin, Lai. Lai, dito ka lang sa akin, Lai. Macro ko na, pre. Baba na lahat ng nasa base, pre. Baba lahat ng Reso nasa nyo nga ulit Hindi yan. si Keso. Reso Answerin nyo. nyo. Reso Reso nyo. Bitaw mo na, Lai. Reso nyo to, Bitaw mo na. answerin nyo. Yung barcode, pre. Pareso pa. Uy, tangina. DC ulit ako, Well. DC ako. Busy ka ulit, Lai. Jeper, si Binancio, Reso nyo, Gar. Marereso to. Okay, baba lang. Dito, tayo dito, pre. No. Habol na lang ako pa. Tayo dito sa baba. Sila Valderrama, pababa na ng base nila. Dito lang. Milano pa image na lang dyan ako nakaisip. Pamid na. Okay, dito lang, pre. Pushing na sa inyo, pre. Sige lang. Dito Dito emis. tayo. Party ko naman. Huwag kayo sa unahan, pre. Dito, macro ko lang, pre. Hati-hati lang tayo para may back-count. Sa mid Per, bitaw nga sa'yo, Per. Sige, par. Sis, kinita tingin Ito, na. Ano par, ba yan? ready, ah. Ito, par, macro ko Lai, lang, bitaw pre. mo sa'yo, Lai. Okay, par. Diyan lang kayo, par. Ito, atras kayo. Nadamay tuloy ako sa inyo. Tangina nyo. Ready lang, ha. Ayun na, par, ready, ah. Ang bobo na naman galawan. Back lang. Compress nga dito, par, macro ko. Image par. 3. Image lang, ha. Image lang. Ito mo ito pag meron na. Okay, dito lang, par. Ready? Ready lang, para. Ready lang, 1, ha. Ready? 1. Push. Ready, 1. Naguna yan sila, pre, oh. Sige, sagarin nyo, par. Sagarin nyo na, par. Tangina, grabe naman to. Sa kanan, Right side. Cancel, par. Ready, 1. Ubos pa. Kaliwa pa, Bert. Yung kaliwa na lang, Bert. Kaliwa naman. Kaliwa. Sagad nyo, par. Sagad nyo, kaliwa, par. Ready, 1. Yung Walang archer, emit par, yan. oh. Macro ko, yung archer, pre. Macro ko. Nice. Macro ko yung archer, par, oh. Macro ko, par. Ready, 1. Tangina, BA nyo kasi. Oh, sige, back na. Party, tingin. Patulong nga sa base, boy. Meron dyan. Akit kami. Image lahat, par. Image lahat. Dito sa baba. Tara, 3, 2, 1, angat sa base. Nasa loob na ng base, ah. Sige, par. 2 party yata to. Push. Macro par. Push. Ready? 1. Sagad. Sagad nyo, par. Macro ko na. Ito, par, sa tulay, par. Ready, 1. Cancel to. Walang tumawa. Tangina Cancel ako, mo boy. yun. Ang layo. Doremi ang putik. Tangina mo yun. Nasa baba na ng base natin, pre. Hindi pwede Yung mo makapal. dyan. Makapal yan, pre. Makapal to. Joke. Back. Ba't may natira pa, par? Dito, Ayun na, macro patay ko, yung par. Ayun na. Push. Ready? Dito lang. Ready, 1. FS, par. Back. Wala ba, miss boy? Tangina. Ay, nakapag-RG na ulit sila sa baba, pre. Sige, dito lang. Ako naglag. Emi siya. Wait lang. Tayo Sige, Huwag nga dito. dito, pre. Par. Huwag kayo umarap po. Tangin na tong mga to. Oh. Sino ba tong mga to? Yan, Sige, sila Bert, po. Bert. Ito na, para. Ready, 1. Una tayo, par. Tangina, nadamay ako. Bago. Turemi ang puta. Macro nga. Back. Preso nga ako. Nagkamay tayo kala Puchay, Gar. Kaya nga, yan. Macro ko, Layo. par. Ayun na, par. Ready, 1. Okay, par. Laban, par. Cancel, par. Ready, 1. Tangina mo. Back. Yung boy, macro ko lang, par. Abang wala pa yung commander. Macro ko lang. Pwede nyo kayo 3PT na lang to, pre. 3PT to na sa baba. Pwede Tayo lang. Ready, 1. Pag lumapit 1 agad, par. Back nyo, par. Macro lang. Balik. Meron na, Bert. Di ba mareso yung commander, par? Pero sa yung Thanos, pre. Wala, nasa Lagyan baba tayo. ako, pre. Ayun, no. Pabiay ako na, no. Ayun, no. Nakamakakaraw sa may t-shirt. Angat kayo. Wala yung commander natin, par. Ano par, tulay par. Tingin tulay par. Tulay 3PT. Bilis. Tara, push na tayo, pre. Tara, push natin. Bilis. Tara, ready? Back ako dyan, pre. One. Base ako. Tayo. Back agad. Patay ako dun sa huling tumakbo. Back, pre. Sali mo si Gino, boy. Asan?
Sino ano, Wag na, dito wag na, kami wag sa na, taas wag sa na. main. Par, back na. Ay, Wait lang, para ready ah. Wait lang, Makro ko wait pa, lang. ready? Sige, One. boy. Una ako dyan, pre. Back na! Nagawan na kayo, pre. Wala. Hahabulin nyo pa sa baba. Takin ng utak yan. Bobo. Ito Wala si akong Chino boy. vision, pre. Pero 3PT lang yung huli kong kita sa baba. Asan, pre? Ito boy. Sali mo nga, pre. Makro. May bisil Tara, yata walk. na. Ito para, ready? One. Wag. 3, 2, red, 1. Okay, sagad nyo na, par. Sagad nyo na hanggang baba, pre. Cancel na pa. Epis ang ireso nyo, wag yung brawler Cancel na, nila. par. Ready? 1. Gete, bitaw mo, te. Back nyo. O, sige, push na, pa-mid, pre. Cancelin nyo na lang, pre. Cancel na lang, pre. Kaliwa, ready, Ready, 1. one. Back na. Dito na. Compress na, pre. Macro ko na. Okay, na nyo. Ang dami. Keso boy ka pa? High blood. Guys, sandaan pa Okay lang. lang yun. Ang lako. Gaano ka tayo para hindi ito. mahabol, nagpapapatay naman kayo mag-isa. Tanga din kayo, pre. Puro may Epis na lang to, pre. Nasa base na nila. Ideya boy ah. Right Right side, side. par 3, 2, 1, tara push. Naka-image. Nino. Sabay-sabay yung uncle ah. Paktay din. Gete, bitaw mo, te. Macro, pre. Ito para, sagad nyo, par. Ready? 1. Ay, magkakasalo ko. Back na. Puki ng ina mo, ha. Madadamay kami dyan. Denny. Kawawa sa'yo, Denny. Live pa image kami, live. Likod. Likod daw, par. Macro ko lang, walang tatarad na, pre. Nag-report lang, bobo. Ay, nabarta. Report, gago. Nabelis ito lang. Okay, wag niyo push yung likod natin sila Puchay. Macro ko. Ay, kabila tayo, party ko. Dito. Dito tayo. Ay, dito tayo sa kabila, left and right. Dito. Wala na si Keso. Bobo Yung tong panis. gitnaan, makikliban ako dyan. Sa gitna lang sila, pre. Na to, pre. Dayin niyo si Keso, par. Per. Compress nga, pre. Pabitaw tayo. Patay si Puchay. Patay kayo Sa likod, sa par, ready, likod. 1. Utak Back. Partingin sa tulay nandito sa kaliwa. Pwede natin po sa tulay ito sa bayan. Dito Gusto lang, mo? dito lang muna, par. 3. Tapos image boy. Boy, kapos ah. Sige, dito lang, pre. Emish lahat, par. Sige, dito lang, pre. Lamang tayo, pre. Huwag kayong mainip, pre. Lamang tayo, pre. Sa gitna lang sila, pre. Sige, lamang tayo, pre. Huwag Okay, kayong Jen, mainip, dumikit kay Punisher. Tangina. Par, paano lang ako ng likod, ano? JC. Okay, Par, naka- wait, dito nasa yung unahan Punisher, ako pre. Tutukan nila yan, par. Tutukan nila yung Punisher, Oo. dumikit. Bayaan mo siya dyan. Tangina niya. Ala, clear. Patay na yung mga nasa likod, pre. Patayin na nila Puchay, pare. Ito din si JB, tanga din eh. Nang-answer lang yung Punisher, pre. Wag niyo na ano yun. So, yan. Itong bobong pulis na to eh. Puking inan to eh. MH nga, par. Ayun. Likod. Likod daw, pre. Ready, 1. Kapal. Para sa na Sige, lang. ready, 1, par. Ubusin nyo. Harap agad likod. Baba Harap agad na. likod, pre. Harap agad likod, pre. Macro ko, ready. Push, ready, 1. Back nyo na, Galing pa likod, back nyo na. Sila Pro X to, pre, yung galing likod, par. 3, 2, 1. Dito, macro ko. Walk tayo, walk. 3, 2, 1. MH, ready, 1. Una tayo dyan, pre. Back. Dito, macro ko. Cancelan nyo nga. Reso nyo nga ito yung Pro X. Yung EPS namin. Yung Pro X, pre, pareso nga daw nyo. Pwede ata tayo mga burn. 3, Hindi 2, 1. na. Angat. Yung may image ka. Angat nyo lahat, pre. Ready, 1. Tara, mag-RG yun, mag-RG yung Pro X. 2, 1. Push. Left side par. Ready, 1. Okay, ina mo. Sige, sagad nyo, pre. Ubusin nyo. Cancel par. Ready, 1. Pareso si Bert. Nagkagulo-gulo kayo, pre. At sarap. Atras. Labas. Evacuate. Likod, par. Likod daw. Abiyo, nasa kumpulan nyo. O, tangin na nyo. Naglulot pa kayo ng box. Par yung Parang may twister, par. gagi. Ayun na, par. Sarap. Ready, 1. Buhay pa din ata yung Mind Twister ko. Nasa gitna pa rin, no? Nabihi ko na yan. Nakakapansin, par. Gago, puro miso kapal. Gago. Ano ka ba lang miss niyan? Kanina pa nabihi yan. Macro ko. Tingin, dito tayo sa tulay, party ko. Huwag yung mataran. Maki, dito kayo sa kaliwa, Maki. May 4 sa 3, 2, tulay. 1. Ready, 1. Una ako dyan, pre. Back. Back agad, par. Ay, na walang Three. Wala kaming MH. 1, push. Ready? 1. Back nyo na. Nakarami si Gago. Ano, pre? Wala, gago. Minus sa MMRO, pre.
3, Ang ina siguro, may MP siguro 1. doon. Dito lang, dito lang, dito lang. 3, 2, 1, push. Ready? 1. Wait lang, wala pa kami image ah. Una tayo kay Pro Expar. Back. 3. Dito, macro ko. 3, 2, Oh my. macro. 3, 2, 1, push. Push. Ready? 1. Una tayo dyan, par. Back. Par. Macro ko. Walk kayo, pre. Walk. 3, 2, Sundot nga, Reso. 1. Wag. Hindi na kami kuha niyo. Malalim bet ha. Patay, bobo. 3. Wag. Back na. Sayang, blind spot ako dun par eh. Yun, nagka-MH10. Par, ito par. Ready? 1. Back nyo par. Dito, macro ko. Sa likod par. Sa likod nga, ito nga par. Cancel. Ready, 1. Gagi na lumalabas sa Bert ha. Sa likod par. Sige, dito muna pre. Nalikuran tayo Sige, eh. boy. Oh, harap na. Ready? 1. Ubus yan pre. Bitaw, Ano nice gago? one. Okay lang ina mo. Baby maker, cancer ka. Ito na yung party ko. Bitaw na. Boss, Back tangin na muna, nasa pre. gilid boss eh. Back. Ito para ready, 1. Sige, Will. Bitaw, Will. Back, Will. MH Will, back mo, Will. Ayan na boy. Di na nga pumapatay boy, nangangansel na lang ako boy eh. Sige, lakad tayo, bro. Alex, emish mo ako par. Okay lang din mo. Back na. Base Sakay, tayo, Bert, party. Bert. Wag dito na, bis na. Dito lang tayo. Dito na yung Bis na, party. boss. Wag na Tayo, dyan. Tayo natin yung comedy bird. Laya, uwi ka na lang Laya. Last wave to, boy. Sige, boy. Lamang tayo. Sige, compress na lahat, pre. Pakompleto muna tayo, pre. Wala na may iwan sa lahat. Pwede na nga na natin hintayin sa tulay natin eh. 2 minutes. Pre, pwede nga na antayin, pre. Pushing naman na sila. Sige, macro ko na. Kaya, base na, sa gitna na sila, pre. Macro ko Nasa na, mid na base na sila. lahat, pre. Wag na, boss. Dito na, boss. Unahan natin sa pwesto boy. Nasa baba na ata sila, Macro na, pre. pre. Nasa baba na. 2, 1, tra push. Dito lang tayo sa taas kaya, Bert. Taas na lang tayo, pre. Wala, mga tayo eh. 100 lamang, boy. Daan lang yun, pre. Pwede na to. Dito tayo kasi. Sa pen right lang oh, tapos iwan nyo yung gitna, pre. Iwan nyo yung gitna, pre. Walang pupeso sa gitna, pre. Maki, Ate, kaliwa kapanan kayo tayo. Maki. Walang pupeso sa gitna. Gripper, kaliwa kayo. Kaliwa dito. Sa baba pa rin sila, pre. Walk nyo lang, pre. 3. Para image line, meron kayo. May inipin ako, boss, eh. Pero compare. 1 minute, boy. Wag ka na mainip, boy. Sure win na to, boy eh. Para BA Macro ko lang. lahat. Para BA. Sige, macro ko lang. Ready? Silay mo na. Ready? 3, Live dito, live. 2, dito lang. Para Wag, Bert, wag, Bert. Dito lang. Image par. Ako may tiwala Image ako pa, sa ready, bilis ah. ng kamay ni Bert. Ready, 1? Bobo, king ina nyo. Back. 3, 2, 1. Sagad na, par. Babara na. Ready, 1? Kago, hindi ako makatira, pre. Gusto. Tanga. Train to. Wala nang one yung mga yan. Sagarin nyo. Tang ina nyo, bobo kayo. Oh, sige lang, mamaya na. Ini-stress Dito, nyo pa ako, ha. Sagad nyo na, pre. Kanya-kanya na to. Gago si Chino Nagawa na natin DC. sa kanila yung gawain nila, Bert. Ano yan, Sed? Na DC si Chino. Piker ha, dalawa tayo Chino, piker. laging ka, Chino. Ito nga Par, natin sa likod mo nga kayo, par. Pakil nga ako, par. 3, 2, Tara. 1, push. Ready, 1? Putang ina mo, miss yung tira ko, Ready? pre. 1. Dito nga. Kisi. Atras, piker. Konti. Tara. Dito, ready, Hey, 1? piker, atras ka dito, piker. Tara, balik. Bagal mo masyado. Ready? Wala, pre. 1. Sobrang delay. Hindi abot. Hindi na-cancel ako, piker. Atras ko, te. Tara. Tara, tintin nyo Para mo. image mo ko live. Tara. Agit na, Tara. Nakansel ako. Gago, namatay pa ako. Back, pre. Atras, Dito ka. piker. Live dito image live. Ready? Push. Ready? 1. Wala akong 1 bird, sayang. Back. Nakansel ni Baby Maker, pre. Boss, wala akong kinalaman doon, boss. Boss, Tumitira lang dito, ako. tara. Ready? Nice game. Oh, top 7 pa. Sorry, boss. Di siya dyan, boss. Putang ina, dami kong deaths, pre. Ang ina, top 14. Yun Kawali. na lang, nakapasok. Putang inang yan. Nice G-Par. Ang dami ko sana pang kills doon, pre. Wala talaga Hindi, nakakasakit Toron. sa akin. Wala kasi si Cool Jaja, eh. Ano nga, Wala, Chris, boy. eh? Malag ako, boy. Hindi wala ko akong makasakit ano. sa galawang ko. Malag ako, boy. At yung may light speed gamitin ko sa susunod, Bert. Oo nga, pre. Kailangan din kita pag wala si Sid. Nice. Nice Malag ako, boy. Hindi ako Nice, makasunod. boss. Nice, Kaya G-Bar. Pasensya na kayo sa mga mura ko, pre. Tangin na kasi, pre. Wala akong makasakit. Stress siya pare. Ay, ang dami na ibig sa bench! Ang ina mo, kainin mo! Nataranta talaga.
Ba't naglolo ko tong discard? Hindi mababa, pare.